Tuğçe ve Tayyar şu anda Lakeland'da kaydıraktan aşağı doğru birlikte kayacaklar. Yalnız bu kaydırak yaklaşık 10 metre uzunluğunda. Tayyar tabii ki Tuğçe'yi beklemeden kendini aşağı bıraktı. Tuğçe, yatarak kayacaksın kızım. Unutma. Kollarını evet aşağı bırak. Tutma. Tutmadan kendini aşağı doğru bırak. 1, 2, 3. Tayyar yukarıya doğru tekrar tırmandı. Koşarak geldi ve tekrar yatarak kayacak. Evet. 1, 2, 3. Çocuklar için eğlencenin en güzel yerlerinden birisi oyun evi. Tayyar bu sefer de sol taraftaki beyaz kaydıraktan aşağı kaymayı istiyor ve beklemeden kendini aşağı bıraktı. Sen de benim beğen. Evet, ben de kayacağım. Birlikte kayalım mı? Tamam. Aşağı doğru ben de kaymaya başladım. Evet, şu anda Tayyar ve Tuğçe dağa tırmanarak kendini dağdan aşağı bırakacaklar. Tabii ki Tayyar büyük olduğu için hızlı bir şekilde dağa tırmanıyor. Tayyar şu anda dağın zirvesinde ve aşağı kaymak için kendini bırakıyor. Tuğçe henüz yolun yarısında tırmanamadı. Tabii ki kasları henüz gelişmediği için ve kendisi küçük olduğu için kızgın bir şekilde neden ben yapamıyorum dercesine. Tuğçe bir tekrar daha denedi ve yine başarısız bir şekilde aşağı doğru düştü diyebiliriz. Tayyar dağın zirvesine tekrar tırmanmayı başardı. Aferin Tayyar. Tayyar buradan kayıyorsun. Evet. Bu sefer de orta kaydıraktan aşağı doğru kayıyorsun. Çok güzel. Aferin, bravo. Şimdi de başka bir kaydıraktan, yılan andıran bir kaydırak, yukarıdan aşağı kendine bıraktıklarında yılanın ağzından çıkacaklar. Tayyar ve Tuğçe ve oradaki diğer çocuklarla birlikte yılanın içinden geçmek, aşağı doğru kaymak için yılanın üstüne çıkmak zorundalar. Yine oyun evinde yine bir aşağı doğru kaydırak bölümündeyiz. Merhaba Tayyar.